Jotono khulumka hasteni lukurangno chini tiprasa jotto lukurangno ani khulumung tei paifle chobani chibai tei hamjamung yaforo tini ang nong thani nong buskango ma phaika chini buskangni Delhi movement no tui nong thani kok kachana bagi Delhi movement wngkha chini paithangni choba nor jotono saimano শুধু Delhi movement ya Greater Tripura ni choba Greater Tripura choba wngkha chini paithangni choba one last fight khaine hini chini bubagara netikte chung choba khlai tongo o chobano grand success khaina bagai nong ni thani ang kobong monarugo faidi joto sikla sikli joto fatar haste tongnai joto fatar haste samung khlai tongnai rung srungai tongnai jotono Delhi movement o phai manjak faidi tai kaham krung kheno phai manjak mani yagulo kaham krung kheno taisa jar nogo bo kifili soginang thung nong thani obomno kaisa kobong monarnai Delhi movement obo chini bagai belai kheno important tangai hingake Greater Tripura sanmung oboni ko ungklogo kabangma chini sanmung tongo Greater Tripura kaisano ekta sanmung je chini kabangma sanmung no ekta tirbaino jotto sanmung chini complete ngnaija haini bagai Delhi movement kha chini bagai belai kheno important aro ni Delhi o jara achuk tongnai rono जों borongno chini Delhi chini Greater Tripura sanmung no जों kaham kheno borongni khunjo जों dulbuna nago borongni bokha bisingo जों hamna nago haini bagai जों Delhi o thangnani nangnai Delhi o thangai जों mass gathering khai जों aro जों dorna nangnai o dorna ri thani grand success khaina bagai norok jotono phai manjak phaiti omsung nong thani ani kobong tongnai Greater Tripura ayoglok thong chini choba ayoglok thong Tripura sa ayoglok thong joto thanja tongthong hambai।